Ala tātou tāpua i atu i le atua sa moa i le nei afiafi. Ina pati au tau lima, au tau nuu malava. Ia alalanga atu i le atua ma le leo fiafia. A wae ma tautia le li, le siri e se. O le tupu siri ia i le lalolangi atoa. O le tatalo mo le angang pa ia. Se o tātou ifo ma tatalo. O toi poto mai lo o tunu o Samoa i le nei afiafi le atuae. Se o mātou patipatia lo o lofa ma lo wanga le lei. A wa mātou mwai wala au atu i la ua fio nganga pa iae. A fio maia. Se e papatiso ina o mātou loto ma nganga. Mātou te whai ai le nei tāpua inga i le awa ma le mi ngao e te tau ai. Ma ia mā ua lunga aiso vi inga. Ono Yesu e ala tuai la mātou te talo. Amen. Le whaitawina o le tusipaia. Tusifilfilia mo le nei afiafi. Kolose, a alona mta upu mua. O te whaitawina. Nai whai upu. E taitai na ai tātou le nei afiafi. Whaafonga mai ai afionga pa ia alo tātou wali. O le mea lea o i maa ua fōi ma te lei mapu. Ai te talo mo o tau talu le aso na maa whaalongolongo ai. Ma te ai oi atu fōi. Ina ia ato atoa no tau loa le lei. O lona fina ngalo i le poto uma. Atoa ma le maa fau whaale anganga. Ia o tau sāwa wali e tusa ma le ali. Ina ia fia mai o ia te o tau i mea uma. Ma ia o tau fua mai ngā luenga le lei uma lava. Ma ia tupu pealo o tau loa le lei o le atua. O ia wana lawe ai mai a te i tātou na i le pule a le pauli uli. Wana au mai ai tātou i le maa lolo na lo pele. O ia wa tātou maua ai le tōngi ola. O le wha maanga lo ina lea o angasala. Whamanuia tele mai le atua e ale le tātou whaitau. Ma whalongolongo i ana fionga paia. Tu mau atu pē ia te ialo na lava vi inga. Nei mai o i le whaavavau lava. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tama. Le alo ma le angang paia. Amen. O ia wana lawe ai mai a te i tātou na i le pule a le pauliuli. A wana au maia i tātou le maa lolo na alpele. O ia o tātou mau ai le tōngi ola. O le wha maanga lo ina lea o angasala. O lo se mua o wha ngā ina le whai upe sifuru ma le tōlu. Ma le whai upe sifuru ma le wha. Tātou te maa fau wha tasi ai le nei afiafi. O ia wana lawe ai mai a te i tātou na i le pule a le pauli uli. Wana au maia i tātou le maa lolo na alpele. O ia o tātou mau ai le tōngi ola. O le wha maanga lo ina lea o angasala. O le manatu au tua tusai ma le wha sinonga le tusi whaitau aso. Mo le nei la baso. Ua suia tangata. Ua suia tangata. A people changed. O le tusi a paulo e le kale sia i Kolose. O se tasi o ana tusi na ia tusia. Au ia i tutonu o le whalpuipui. O se tusi foi. Na ave i tangata e le maasani e le apostolo. Pe ua fia ilo ai foi ai. Tangata na poto malatu a mataina le kalisia i Kolose. Awa e le fatuina e Paulo. O le kalisia i Kolose. Na fatuina e Pafara. Se tasi sa lango sua e le apostolo i ngā luenga. O ia foi o se tangata anu lava o Kolose. O le asia e Pafara o le apostolo Paulo. Au iai le whalpuipui. Ma tala iai tala fia o le ngā luenga i Kolose. Ai mai se foi lui tau. O lo feanga iai ma le ngā luenga. O le ala leo le tusia le apostolo le tusi nei Kolose. O le tusi o lo whaali ai le nganga whaafitai. Ma le nganga me o Paulo. Ona o le kale sia i Kolose. E tusa o tala mana naia. Tala fia. Le ana moli mai. E pa whao. Tasi e malana wha maa losi a Kolose.
Ai mai se lana lui mo le ekalesia. Ina ia tutu mauma mausali. Lo latou soifua fa'alefa'atuatua. Ia keriso toe tu. O le Mesia manu malo. Le keriso fa'aeaina ma ua fa'amamaluina. Le keriso toe tu lea. Na mafu ai o na nono atia le apostolo le falepuipui. I lona fola atu ma moli mau atu. Le tala lelei a Iesu keriso. Le Iesu toe tu. Aolana tatalo lea mo Kolose. Ina ia maua e tangata uma le poto ma le atamai o le atua. E manino ma ato ato ailo lato iloa. O le Iesu toe tu. Le atua wa liutino tangata. Awa o ina malama ma manino le leila lato wa ai. Fale fatu atua. I le keriso puapuanga atia. Le keriso sawa ina. Le keriso fasata roina. Le Iesu na fasi o tia matanu mia. Ai na toe tu manu malo mai le oti ma le tunga mau. O ia lava wana tongi o la ina. Le tangata ngasala ma le toi lalo popo. Le tangata sa pule ai le pongi sa ma le pōri uli. Le ua whaia Iesu toe tu. Le lenga ma le atua o le malama. Le Iesu toe tu manu malo lea. O la le apostolo Paulo. Ia Kolose. Wana saunia mana tapena ina le foafoanga fou. Mo lana whanau whale whatuatua. I la tau e saua ina ma puapuanga atia. Ona o lana tala lelei. A ola ina ola le kewisi toi tūle i le loto o le tangata Kolose. Whai ma whaavae o langa o tangata o le kalesia. I le toi fitoso ina i tala inga se. I le toi whaalua ina i tala tonunga whai utaia. Ma tata lunga wha filosofia le poto wha e leni. Ai mai se pūlenga tau wha ma tau le malo Roma. Awa o ti ngā ma pupua ngā. O sa wanga. Ona o le tala lelei. Se wa selo. O whai ma vaisu. O whai ma mea sua malie. Whai ma mea lololo. Whai ma mita mitanga o tangata wha tua. Le tangata wa suia ele Iesu toe tu. Lona ola, ma lona o langa ato. Awa lea, watau la ile vaai, ma le tau si nionga. Ile foafoanga fau. Foafoanga ua maea o na tapena Iesu mo lana whanau. O Iesu lava fo. O ia lava le ao. O lea foafoanga. I oe sa moai le neia fiafi. O lea wata o tolua le seunga. I le tatalo le apostolo mo le ekalesia Kolose. Ma le tō wha mamau na i o tātou tua o tō wha mai tia sa. I la tau na la tau wha ta oto. Le wha avai o lo tātou maa lo tutua tasi o Samoa. Wha avai i le atua Samoa. Ai seiva i li le atu pona ma toe sa le whao. Ma se i toe sila totoa Samoa. Pe leo wa wha lupe le vao. Le wha vai o lo maa lo tutu atasi. Ina nei o tātou vai le atua wha peo si teu fungala au. E nā ona teu wai o le maoto o Samoa. Ina whai lava leo le fina ngalo o tangata ia. Whai le wha mau o lunga. Whai le tuina nau. Whai le mata pea. Whai le manatu wha pito. Whai le ola pio. Whai le aiafu. Whai le fia pule. Whai le loto vale. Whai le alofa ma le ola fia tau masui. Matua ma mau a fōlinga nā. Ma le atua le wha vai ai Samoa. Ia tātou mana tua le leile mele nei. O tai o Samoa. O au nana Samoa. O tā vini nā le atunu. O le au tau tua le nā Samoa. Ai leo ni sifi mani pule. Whai malua o whaiva Samoa. Wha mua le atua. Fo lau ma le atua le nei tau sanga. E tau ai manu. La tātou fo lau. Nā o lea fwoi le wha manatu mo le ekalesia pa ia ke riso. O le Iesu toe tu le ao lana ekalesia. Ai leo tātou. Wana o ia fwoi atua tasi. Le wha masino a mi tonu i ona tangata. Ma lana ekalesia. Ai leo o e ma.
O Yesu foi le pule ao lana ekalesia ai fa mole le o tatou fo laula ia ilangi male ekalesia pa ia ke viso le tausanga awa o ia lava wana lave ai mai a te tatou nai le pule le poliuli wana au mai ai tatou le malolo na lava alo pele o ia foi o tatou mau ai le tongiola o le fa maagaloina lea o agasala amen le a tatou vi atu i le atua i le pese ua saunia i le aufai pese ua saunia i le aufai pese Oh
tātou tālo sanga, o le tatalo o le whaafitai, whaatu e senga, ma mamoli atu o tātou manao I le atua, se o tātou wifo ma tatalo. Ua manawa le toa alii, ua mapu mai lo atunu ai whiau ma ngā luenga, sa whengai ai le nei tuaso le tamae. O tiu te mawhaiva, na e to tofi ma wala wina ai o le tangata malana. O au nanga ese I tutono le malo I matanga luenga taitas. O kama pani, ma whala po te pitonga tū maoti. Ai whapea fo I tutono nuu ma fioanga. I ona muri a uma ese, I o lātou whaiva alo filima o le aso. Ai maise, nai a mātou whanau. I le whengai ai matu wanga o aonga. Ai ana I o mātou tamama tina mātutua. I lātou o lo po le whala maula le murila. E tāpua ia whaiva o tangata. Whaafitai le atua I lautau singa, ma lautai tainga I o mātou tangata au ngavale. Whaafitai lau tamawa inga, ma lau sasia sa mai asu taitasi. Ua manui ai sa moa maona tangata. Lau tusipaia, ea o ao e whaatonu, ma whaapoto ai mātou I lau whinangalo paia, e ao no mātou whaia, ma saba vali ai. Lau anganga paia lo mātou sosoani siri, le tautai o tautai, o lau tautolu a ina la mātou wholau. Sili mea uma Yesu Keriso lo walo pele to tas. Na maliu ma whalava au le sa tau wana tongi o lo ina le lalolangi ang sala. Tu maua tu pela ua fio le vi inga le wha manu ma le whane tanga. Nei mai o I le wha vavau lava. Ai ua wha tu esi atu lo ua tunu. I le tele na ua o mātou se ma wha le tonu. Tele o mātou vaivainga ma leo. O mātou tiu te ma whaiva. Ua le atua toa o na whaatino ina. Ua nā o na whaatumutumu lima. O na whaia. A lofa le tamae. Ma wha maangalo. Wha maangalo lo mātou ola le a lo lofa. Ma le ola fia tau I masui. Le ola wha mau o lulunga. Ma le ola wha masino sino atu isi o mātou uso. Ma ua le wha masino I whalawa I mātou ia. I o mātou fo I leanga. Ma le ano anoa I o mātou wha le tonu. Le atua alo whae. Wha maangalo sa moa malan tapua inga. A vea le toto Yesu na wha malingina. E mama maangalo ai mātou. To e whai o taina ai o mātou ola. Langona ina le salamo wha maoni. Fo atu le mawhitanga malau fio. Nei mai ale au noa. Ai ua mātou wala au atu. Wha manuia sa moa maona tangata. Wha manuia I tai o le malo. Ina ia wha foelo o tunu. I la ua fio le wha mai mausali. Le wha vai o sa moa. Wha manuia I tai o nuu ma fio anga taitas. Ina ia vea I la tō ni au na wha maoni. E tautua ina o tangata. Wha manuia fo I tai o lau I kālesia. Ina ia maua le tō wha mai lau a fio. E wha fo e aile sao lau I kālesia. Nei tau sanga o mātou savalia. Wha manuia fo I le tautua a le TV e whakasa. Ina ia whaipea I la tau mawa o lau tala le lei. I tūni manu e wha o le nei kelope. O a mātou tatalo ia. Whaatase I matatalo le o I le loto o le tangata lava ia. O a mātou tui nātui la o fio ina ia whaia pea lau whinangalo. Ai aua ua lava I o mātou loto. O le manuia ma le file mua o ele atua o le mātou tamaa. E alofa sisi le eso Yesu Keriso. Lo mātou wali I ma le whaola. I le male mawhitanga ma lau lava nganga paia. I e lunga o Samoa. Ma lunga o lau whana uma I le laulangi atoa. Nei se I o I le whavavau lava. Amen.